Jal salni bako North Garo Hills-ni Bajengdoba songni sepango donggipa Kosichora songni me·chikma saksa Srimati Daniela Ch Sangmako pekatgipa ring·a cha·anirangko ba heroin palsrokanina Bajengdoba Police Station-ni police team-rang rim·aha ine koborna uiataniko dakaha. Koborko man·soani gitade ia Srimati Daniela Ch Sangma ru·uta salrangonin ia ong·gija pekatgipa ring·a cha·anirangko ua songo palsrokaniko dakengachim. Indake ong·genchim ong·oba police team-ni uni indake namgija daka kamrangko uienba 23.93 gram heroin-rang baksa mijal salni bako uko rim·enba patok noko donataha ine koborna uiataniko dakataha. Indake uko niamni gita kosako kragijani kamko ka·enganina Bajengdoba Police Station-ni ning·o case file ka·enba donataniko dakaha ine koborna uiataniko dakataha. East Garo Hills Rongjeng Unit-ni Garo Students Union, GSU dolrang mijal salni bako tom·e chanchirimaniko dakenba 2023 aro 24 bilsirangna gital dilgiparangna seokaniko dakangaha ine koborna uiataniko dakangaha. Indake 2023 aro 24 bilsirangna gital seokako man·gimin manderangara Robistin R Sangma, President, Walsenbert Marak, Secretary, ia ma·ang sakgnian ong·achim. Indake gital bilsina seokako man·gimin GSU Rongjeng Unit-ni gital dilgiparang seokako man·gipa GSU Rongjeng mikkangchi a·jani namroro silroroanina kamrangko ka·na gita unit-ni gital dilgiparang ku·michetanirangkoba dakangjolaha ine uiataniko dakatskaha. Uamangni mikkangchi kam ka·na re·chakatani kattarangko aganengon dingtangmancha a·jani chatro chatrirangna aro manderangni namgnina dangdike on·a kamrangko ka·angna kangkare kae ku·rachakaniko dakangaha. Seokaniko dakani somoio Tura Headquarter-ni President Jiku Balgra Marak aro gipin GSU-ni dilgiparang dongpae bako ra·ange ku·cholsan ong·e jatni namgnina re·mikkangna ku·patiani kattarangkoba agane on·angaha ine koborna uiataniko dakangaha. Koborko man·soani gitade mijal salni bako ku·mande dolni manderang Extension Training Center, ETC Hall-o skanggipa changna tom·aniko dakenba re·mikkang bilsina gital dilgiparangna seokaniko dakangaha ine koborna uiataniko dakangaha. Ia tom·anio Mr. Purno K Sangma tom·aniko dakdilenba ia jinma tom·takani miksonganiko jinmana talate on·aniko dakangskaha. Indake mijal salni bako ETC Hall-o pring 11:30 bajioni attamni gitcham kolachi bajiona tom·aniko dakenba joltangko agangipa ku·sikko ripinge donna nangani gimin aro gimaenggipa ku·siktangko maikai man·rikpilna man·gen iarangni gimin uamang chanchirimaniko dakenba uamang gimaenggipa ku·siktangko tange rakkina gita an·tangtangni dolko ku·mande kotok ine donenba chanchirimaniko dakangaha ine koborna uiataniko dakangaha. Indake uamang ia dolko dilna gita gital dilgiparangkoba seoke donangaha. Indake ia dolna gital seokako man·gimin dilgiparangara Mr. Purno K Sangma President, Bikiros N Sangma Vice President, Arkosh M Momin General Secretary, Malkrius D Sangma Joint Secretary, Salning R Sangma Treasurer, Edmund K Sangma aro retired MCS officer Mr. M K Marak advisor-na seokako man·angskaha ine koborna uiataniko dakangaha. A·chik ku·sik ta·raken gimangengaha, chasonggitani bi·sarang bang·akon uijajok. An·chingo A·chik Literature Society donga, ALS, ALS-ni one acronym ong·a. Uamangba kam ka·enga, indiba uamangba namatna neng·enga, maina uamangba niksokja nisokja, maina bisongba full time worker-rang ong·jani gimin, bisongba government-o dangdike janggi tangpaenggipa ong·ani gimin uamangba chu·gimik kam ka·na man·ja, uamangba namdapatna namen neng·ani bang·a. Da·o chadamberang, YouTuber-rang donga, lekka serakgiparang donga, gimikan ku·siktang gimangpilaona gipin ku·sikko ra·chape jakkalanirangko an·ching nikenga. A·chik ku·sikko jakkala uamangba appropriate ong·angjaengjok. Re·anganaba re·baa, re·baakoba re·anganaengjok. A·chik ku·sikde indinba bakroa, ukoba ro·dapatengjok. Nang·pa noko dongode aganatbo, chengode agana, da·ode nang·ni baba noko donga ong·ode aganataniko dakbo inerangko inengjok. Uarangko chinga namdapatnanimina re·mikkangenga. Bang·an A·chik ku·sikde gimangengjok. Uni giminsa chinga ia A·chik a·song gimikko maimai A·chikni ma·bepekrang donga, uamangoniko chinga sandienba ra·dime Literature Society-na suggestion-ko on·amenga. Chinga A·chik Literature Society-ni against-o re·mikkangnani iako form ka·ja. Indiba we do recognize that A·chik Literature Society is the apex body of the Garo literature. Uni gimin chinga bisongko respect ka·a, indiba chinga jerangko am·sandie man·a, uarangko literature-o ra·gatchina chinga suggestion-ko on·na inesa ia bimangko ong·ataha.